svete ban. Kao ni znaru zvere han. Ej, murezin mu pole san. Õrtsal tõl taeva käe. Üks valge võimas mere lind. Alati on saatmas mind. Et kivide poole ei liigu siia minu rind. Sul raske töö, kuid rõõmus tuju sõbra mööl. Ja öeldakse mul hea monsjöör, ei lõppe pidu sellele. Nüüd kuus valget kaja katkat, me kohal ringi lendlema. Kuid jätke kartik mokan laas, nad öösel meid ju aitavad. Selin kaja. Oli meremees. Mööda tumesinist Laadoga järve sõitis ta 53 aastat järjest. Ja ühel imelikul päeval, tema 93. sünnipäeval, kus juures lendas ta õlal üks lind. Vana ei saanud aru, mis lind see sükke ole, eks ole. Siis võttis selle linnu endale kätte. Võttis linnu tiivaulatust, aga see lind andis vana selle tiivaga vastu põski. Tuvi see ei ole, eks ole. Siis mõõtis vanaise linnu kaela pikkust, aga see lind andis vanaisele nokkaga vastu nina. Leevike see ka ei ole. Siis teadis vanaise, mida ta peab tegema. Ta peab mõõtma pisikese näpuga linnu pugu soojust. Aga see lind haaras vanaisa turjast kinni, tõstis ta kõrgel õhku 100-200-300 meetrit. Venemaa südamest läbi 400-500-600 meetrit. Uuraliteni välja usute ka. 1000-1100-1200 meetrit. Möödan Narodna ja Lõuna külge üles. 1400-1500-1600 meetrit. Ja siis oligi käes 1889 meetrit. Ärge kuule, poisid, ja... Kõik rääkisime vanaisega, et ei tasu mängida nende lindudega, eks ole? Eriti sellega, sest no see lind, see kurde... See lind oli ka ja ka!